No eelmine ettekanne oli ju praegu sellise sügavuse ja sellise tõsidusega ja sellise realistlikusega, et mulle peaaegu hakkab tunduma, et see, mis mina hakkan rääkima, on nagu kergemeelne, et, sest see eelmine oli tõesti ikka väga-väga tõsine. Aga ma ikka kindlasti räägin, et pealkirjas teadvaleku teema on, mis on mindfulness ingliskeeles, on olnud väga mitu kümend aastat juba tegelikult selline peavoolu teema psühholoogias ja just ka eelkõige enesejuhtimise psühholoogias. Ja selle tõttu ma arvan, et paljud psühoteraapiad armastavad seda teadvaleku kogu teemat, sest ta ühendab paljusid teraapiaid ja mille sisu on väga palju selles, et anda inimesele, et ta leiaks ise enda sisemaailmas rohkem ressurssi, et kontakt ise endaga ei ole sugugi mitte triviaalne teema, et kui me räägime haavatavusest, siis mulle tundub, et haavatavuse tunnistamiseks on inimesel vaja väga palju hingejõudu. Ja et kui inimesel on sisemaailmas palju ainult valu, hirmu ja viha, siis sinna ei mahu juurde seda kahetsust ja andestuse soovi. Ja et sellepärast on üks see teadvaleku mudel on üks selline tore mudel, kus inimese sisemaailma vaadatakse nii, et inimene ise nagu teab, et seal tema sisemaailmas on tunded ja on mõtted ja on kehalised aistingud ja kui tema ise vaatlejana vaatab, mis tema sisemaailmas toimub, et kuidas need tunded seal tekivad ja ka kuidas mõtted vahelduvad ja siis tekib tal selle tõttu, et tal see vaatlemise oskus on, tekib talle sinna vabadust juurde, mida ta saab siis kasutada muude tähtsate teemade jaoks. Ma panin siia esimese slaidi peale, ma panin aju sellepärast, et meil tuleb viimase 20 aasta jooksul nii palju häid uudiseid aju võimalikest muutustest, et kui inimene näiteks regulaarselt palvetab või mediteerib või teeb teisi vaimseid praktikaid, et siis on tema ajus toimuvad head positiivsed muutused, ehk et nii nagu ütleb Candy Spert, et mõnikord mind becomes matter, ehk psüühika muutub kehaliseks, hing muutub kehaks. Nüüd selle slaidi peal, mis on siin, ei ole näha, aga on üks tore Hiina tõde, mis minu mõelest ühendab ka, on, et if you correct your mind, the rest of your life will fall into place. Ja see, kui ma mõtlenki nüüd meie tänaseid ja eilseid teemasid, et siis võib öelda, et neid ühiseid lülisid on ikka väga palju. Et see nüüd, mis on selle mindfulnessi idee on, et inimene oleks väga heas, lahkes kontaktis nii ise enda kui oma ümbritsevaga looduse ja teiste inimestega. Et nüüd ma proovisin teha nalja, et seal enese juhtimise psühholoogis on, et mis seal uut on ja ma ei tea, kuidas tõlgit ära igiuus, ma ei tea, kuidas on vene keeles ega ingliskeeles, aga et mõte on selles, et me ikka avastame ju palju vanu ja fundamentaalseid igavikulise väärtusega asju, aga et ma tegin sellise kokkut, et mida siis praegu tegelikult õpetatakse. See on see efektiivsuse taotlus seal taga muidugi, et on inimesel on võimalik õppida juhtima oma teadvuse seisundeid. Kui ta õppib aru saama, milline on tema virguse aste ja milline on tema kontaktis oleku võime, siis ta saab neid asju, mida ta tunnetab, saab ta ka paremini juhtida. Ja ma arvan, et see on see shortcut või see, mis inimene tegelikult õppida võiks.
väga väärtuslik oskus on inimesel oma emotsionaalsete otsuste kaalumise oskus. Et kui ta esiteks muidugi peab aru saama, et ta nüüd aga midagi otsustama, et ta siis ka tegelikult tunneb, mis on see, mis ta sealt valida saab ja kui palju tal on valida. Ja jälle see eeldab seda teadvelolekut, seda sisemist vabaduse mingitki osa. Nüüd erakordselt tähtis, ma ei öelnud teile, et ma teen küll teraapiaid, aga mul on üks nagu seltskond inimesi, keda ma olen nagu ka palju aastaid, 15-20 ja rohkem, on sellised juhtide rühmad, kes on oma vaimsetes otsingutes, kes on just see, mis Reenos rääkis selle Jungi teise elupoole inimesed, kes on midagi juba ära teinud oma elus ja nad on vaimsetes otsingutes ja osa leiab Jumala ja osa teevad erinevaid spirituaalseid otsinguid ja osa siis loodavad palju tähtsaid seletusi saada psühholoogiast. Ja vot siis see seltskond on minu see seltskond, kes tuleb aastasesse rühmadesse, kus me siis vaatame läbi palju tähtsaid psühholoogiateemasid ja ma tõesti ütlen, et eile ma tundsin, kui ma olin Püha Johannese koolis, kui tore oli olla lastega ja siis ma mõtlesin, et aga need minu tippjuhid on ikka ka väga toredad, aga need lapsed olid igal juhul täiesti uskumatult terased. See, kui lapses ütleb, et aga mina olen lugenud sellist uuringut, kus on ja lapsed on ise 4 ja 6 klassi vahel eri vanustes, et see oli, ja see õhkond on olnud nii täna siin, kui eile, kui koolis. Need kõik, kes õhkonda tunnevad, saavad aru, et on mingit tasakaalu ja mingit lahkust on seal igal palju ja ma ei arva, et see on projektsioon. Ma arvan, et see on päriselt. Aga siis see, mida lubatakse, vaadake, mida lubatakse, tegelikult lubatakse sisemist vabadust. Ja see seisem siis selles, et ma saan palju otsustada seda, mida ma ise endaga teen. Ja ka seda, kuhu ma vaatan ja seal on muidugi see inimese keskus on paraku seal esikohal küll. Ja võtsin mõisted, mis on kindlalt tähtsad. Et siis, kui mindfulness peal hakkas, siis muidugi juhtus seda rühmades, et inimesed, kes tegid erinevaid vaimseid praktikaid, et keegi tõusis püsti, jooksis ruumist välja ja siis pidi vaatama, mis taga juhtus. Ja tänaseks loomulikult on teada, et nendel gruppi treeningutel võivad inimesed, kes ise endasse vaatavad, võivad seal kohtuda nende valudega, milleks nad ei ole ettevalmistunud ja siis selle tõttu on nagu tänasel päeval juba kõikidel need, kes tahavad selle teemaga arendust edasi teha, nad peavad arvestama ka selle traumatundliku oma inimesega. Nüüd head uudised on, et kui vaadata Harvard Business Review 2018. aasta ühte väljaannet, kus on, mille pealkiri, nagu te näete, on see Mind of the Leader, siis on ju tore teada, et kolme juhi kõige olulisema tunnuse hulka lisaks teadvelolekule on öeldud ka isetus ja kaastunne. Mis tähendab, et ikka see maailma üldine tunnetus, kuhu inimkond võiks liikuda, tuleb ka seda kaudu. Ja minu optimistlik maailmapilt on selline, et kui me juhtidega teeme häid asju, siis need inimesed kõik, kes nende juhtide ümber on ja kes nendest sõltuvad, et nendel on siis ju ka kindlasti selle võrra nagu lihtsam nendega koos olla. Ja et väga oluline teema on tegelikult baasusaldus ja selle muutumine elu käigus. Ma kardangi, et need, kes ei suuda andestada ja need, kes ei tahagi mingit andestust, et nendel on selle baasusaldusega läinud totaalselt ja lõplikult halvasti, aga sellest usaldusest me kohe räägime veel juurde. Ja ma arvan, et see, et keegi ütles mulle, et seda traumade teemat on juba liiga palju, aga ma arvan, et tegelikult üldteadmises ei ole.
et ainult need, kes puutuvad oma igapäevas söös väga palju traumade kokku, need teavad, kui tõsine see asi on, aga see ei ole üldse mitte selline, seda peaks minu mõelest olema palju rohkem teada, mis üks trauma inimesega teeb ja mis on suured traumad ja mis on väiksed traumad, eks ole, small traumas ja big traumas, et need on ikka mõlemad tegelikult ülitähtsad. Mis on tore, et nende samade teemade juures on veel ka väga palju juttu alandlikkusest ja tänulikkusest. Ja noorte hulgas on ikkagi ka laste kasvatuses see juba nii palju rohkem levinud, et see tagasihoidlikkus, alandlikkus ja tänulikkus on nagu niisugused põhiväärtused, mis on tulnud ju, eks ole, uskude kaudu ja erinevate uskude kaudu, aga siis, kui nad muutuvad ilmaliku elu osadeks, on see igal juhul väga tähtis. Ja nüüd ma küsin teilt järgmise pildi kohta, et mis nendel kahel pildil on ühist? Ja see on nüüd koolitaja, et ei räägi mitte kogu aeg, vaid tahab, et saal kindlasti midagi kaasa teeb. Eks? Ja siin on esimesel pildil, te näete, siin on üks titt või beebi on jäetud tänavale ja ilma valveta. Ja teine pilt on, siin on kiosk ilmselt ja see mees läheb lille potiga ära ja me arvame vist, et ta on jätnud selle poti eest raha ka. Eks? Ja siis see küsimus on, et millis põhiväärtust see pilt, need kaks pilti omavahel siis ühendavad ja te pakute kindlasti õigesti just nii. Oligi teada, et tuleb hea ja õige vastus, et see on usaldus ja kui mõelda natuke inimese üldise eluga toimetuleku peale, siis mulle tundub, et see, kui laps sünnib, siis juhul kui on ema terve, siis ta on maailmale avatud ja siis hakkavad tal igased asjad juhtuma ja siis kui me vaatame ükskõik mis vanuses inimest, siis selle järgi, kui palju tal usaldus maailma vastu on alles, me saame öelda, kui hästi ta on elus läinud. Et kui me võtame 70-aastas inimese, et siis kui palju temas usaldus on alles, näitab ta väga selgelt, kuidas tal üldse on elus läinud. Kuidas ta on oma kriisidest ja õudustest ja traumadest ja mõnel on neid vähem, et kuidas ta on läbi tulnud. Ja siis järgmisel slaidil on üks inimene, kellele ma tahan, et te väga tõsiselt vaataksite silma ja siis vaadake enda sisemaailma, sest see on üks selle mindfulnessi tehnikaid, et sa vaatad, mis sinu sisemaailmas toimub. Ja kui te temale sellele inimesele otsa vaatate ja siis vaatate siis endasse, siis on see selline katse vaadata, mis toimub minu tunnetega ja kuidas see on. Et vaatame talle otsa. See on minu üks lemmik. Et temal kindlasti on usaldusega maailmasuhtes veel väga hästi. Ja kui teie nüüd vaatate, kuidas teil sellega on, siis te saate väikese selles, et me ju tahame, et meis see usaldav laps tegelikult oleks alles, vaatamata sellele, mis asjad meil kõik toimunud on. Et juhul, kui tal läheb hästi, ja ma tegin, valisin ühed pildid, mis mulle tundub, et siis on, kui kõik on hästi, siis on niisugused pildid. Igal pildil on midagi, mis on tore ja et... Ja vaadake nüüd, siin on hästi kõik. Ja no, nüüd, aga mis on siis, kui läheb halvasti või läheb väga halvasti? Ja nüüd juhtimispsühholoogia jaoks on tegelikult selline loogika väga levinud, et inimese areng toimub kriitiliste olukordade lahendamise, eneseanalüüsi ja elufilosoofia selginemise kaudu. Ja see elufilosoofia võib olla lähenemine usule, see võib olla ise oma kodus talus oma kodukootud elufilosoofia ja see on ka täiesti lubatud, et aga oluline on see, et need kriitilised olukorrad tegelikult on sageli sundolukorrad, et sa pead neid lahendama. Ja arvatakse, et nende olukordade kaudu toimub tegelikult inimesele oluline areng. Et
täiskasvanud inimene vabatahtlikult ei muutu. Meie hea meelega oleksime oma marinaadis ja sellega rahul, mis meil on saavutatud, aga juhul, kui on ikkagi valu, siis öeldakse, et osa arvab, et areng toimub ainult siis, kui on valus ka. Ja et no mis juhtub inimestega siis, kui on suured katastroofid, mis juhtub siis, kui on lähisuhte vägivald. Ja mitu aastat tagasi käis meil Tallinnas Jakob Šrik, kes on Ottava ülikoolist ja kes tegeleb sõjaveteranide ja kogu selle teemaga. Ja tema ettekandes ma võtsin järgmine slaid on temalt võetud, aga selle idee on selles, mis ta ütles, et miks jaoks nii palju sõjaveterane ikkagi ennast vaatamata kõikidele sekkumistele ikkagi ennast ära tapavad, miks see suitsiidihulk on lõputult suur ja sellega nähakse väga palju vaeva. Ja need põhjused on mitte ainult selles, et sõda ise on muutunud. Sõda on ilma piirideta, iga kord võib juhtuda ükskõik mida, tapmisvahendid on väga efektiivsed, aga et mis inimestega juhtub on siis see, et kõigepealt kaob lõplikult usk ohutusse. Tähendab, et see sama usaldus maailma suhtes läheb tegelikult kaotsi. Kaob usk kontrolli võimalusse, et see tunne, et sa iial ei kontrolli enam mitte midagi. Kaob usk õiglusesse, kaob usk väärikasse sõja eesmärki ja üleüldse me küsime, mis sõda on, millel on väärikas eesmärk. Siis kaob usk iga inimese elu, et iga sõdur on hinnas ja kaob usk ise enda ja üldse inimeste headuse võimalusse. Et sellise laastamistöö teeb sõda ja need inimesed, kes asuvad sõjakolletes. Ja mis siis juhtub on see, et kui inimene kaotab lõplikult usu, siis tekib tal väga tihti see seisund, kus tal on krooniline hingevalu, mis väga tihti tähendab seda, et tal ka valutab kogu keha. Ja see on sarnane lastega, sest kui lastel on suur valu, siis nendel võib see ka olla üle keha. Ja võibki öelda, et siis need sõja õuduste läbitegijad või ka pagulased või need, kes on surmaga niimoodi silmitsi seisnud, et siis vaadake, seal nüüd juhtub see, et nendel inimestel ei ole jaksamist andestada, neil ei ole nagu jõudu midagi muud teha, kui kramplikult üldse kuidagi moodi elus püsida või õigemini nad ju võitavad sellega, et mitte tahta, mitte olla, eks ole. Ja noh, seda posttraumaatise stressihäire tunnused te teate, aga ma siit kohe lähen oluliste asjade juurde veel kõigepealt. Siin on tohutud kõikumised emotsionaalse valu ja tuimuse vahel, mis tähendab, et nende inimestega tegelikult see töötamine on selles mõttes keeruline, siis on tugev vajadus taas korrata traagilisi sündmusi, õudusunenäod, suur hulk kehalisi sümptomeid, ma rääksin juba sellest enne ka. No mis on oluline, kui see on šoki ja katastroofiga seotud, siis on teada, et inimestel tekib üks kaitsereaktsioon on see, et teadvus dissotsieerub, et inimene nagu võtab, mitte ta ei tee seda esialgu loomulikult teadlikult, et ta nagu selleks, et seda valu mitte välja kannatada, ta nii öelda splitib oma selle teaduse sealt lahti ja mis on nagu tohut oluline on see, ma üppan ette, kuna Irina ütles, et ajaga on meil nagu kefasti, et nüüd selgub, et kõige uuemate nende uuringute järgi siis võib inimene dissotsiatsiooni teha teadlikult. See tähendab, et need, kes meditatsiooni õpivad ka, et neil on ühel hetkel võimalik hakata täpselt doseerima, kui palju nad traumaga seotud valu ise endast läbi jaksavad lasta, aga selleks on ka ikkagi spetsiaalsed tehnikad ja spetsiaalne ettevalmistus vajalik. Nüüd,
mõtlesin, et ma ütlen teile ja te teate sa ise võib-olla ka, et inimesed väga tihti, kui neil on kehv vaimne seisund, et väga paljud inimesed ikkagi võitlevad selle vahel, et nad sellest ärevusest ja pidevast ärrituusest langevad sellisesse väsimusse, letargiasse ja tuimusesse ja siis väga tihti ongi vaja inimese seisundi ohjamisel jälgida, kuidas ja kus temal see parajasti see kogu tema stressi skaala parajasti asub. See on üks selline skeem, mida terapeutid kõik teavad, see on see tolerantsi aken. Aga selle järgi võib öelda, et suurte traumade puhul on need seisud äärmuslikud, aga inimesel on palju väikseid traumasid ja siis me kõigume samamoodi nende erinevate seisundite vahel. Nüüd, kui me vaatame häid uudiseid, siis tõesti võib öelda, et viimase 20 aasta jooksul on inimkonnal nii palju uusi teadmisi selle kohta, mida inimene ise saab endaga teha. Tavaselt muidugi juhendamisega, eks ole, aga et mis on täitsa kindel, et inimene on võimeline oma meelelaadi muutma ja võt, siin me oleme nüüd siis metanoiaga täiesti ühel lainel ja väga tihti on rõõmus sõnum see, et kui inimene õpib oma meelelaadi muutma, siis ta suudab teatud harjutamise järel seda tegelikult ka oma ajustruktuuri nii-öelda salvestada. Kui Liivika ütles, et meeleparandust on tohutu oluline teha ise meelt heitmata, jälle ma ei tea, kuidas tõlgid hakkama saavad, sest see on keele, sõnade mäng ja eesti keeles, eks ole, et siis need, kes juba teavad, et nad võivad oma seisundit muuta. Esimest korda, kui inimene oma tahtele vastavalt muudab enda seisundit ja elamuse püüab kinni, saab aru, ma tegingi selle ära, siis hakkab ta uskuma ise enda võimesse seda oma seisundit muuta. Ja uskuge mind, et sealt nüüd tuleb, ma loodan seda mitte sa vale enesekindlust, vaid seda niisust enesekindlust, et ta saab nagu palju paremini ise enda kakkama, sest mulle tundub, et inimene saab üldse areneda kõrgemate vaimsete väärtuse suhtes, kui tal on natuke vähem seda traumat, kui tal juba natuke rohkem on seda ise hakkama saamist ja toime tulekud. Et siis, kuidas meil ajaga on, ma arvan, et väga oluline on see, et inimestel, nendel, kelle on palju väikseid traumasid, kes pole üldse sellega midagi teinud, et siis me saame, kust tulevad kõik depressioonid ja ärevushäired, eks ole, kui meil see ülemaailmne tervishoiuorganisatsioon ütleb, et 2030. aastaks on soft killerite hulgas depressioon ärevus äire väga kõrgel kohal, esimesel teisel kohal, ma olen nüüd numbrit täpselt unustanud, aga ähvardus on olemas, siis seal taga on ju palju väikseid läbitöötamata traumasid tegelikult. Et aga siis depressiivsel inimesel ei ole variantigi, et ta oleks kõik temad enda traumadega nagu väga hästi, et kindlasti mitte. Aga et võib-olla siin keegi tahab võib-olla vaielda ka. Nii, siis mida ütleb meil endorfiinide avastaja Candy Spert? Tema ütleb niimoodi, et positiivne mõtlemine ei ole lihtsalt hea idee, vaid see muudab su aju. Ja siis viimased kaks raamatut, mida mina mõtlesin, et kõikidele psühoterapeutidele oleks see tähtis, aga ma arvan ka kõigile, kes inimestega tegelevad, et lihtsalt üldise hariduse jaoks on see, et kaks raamatut. Üks on minu totaalne lemmik, mis tuli kuskil 2015 välja, on see Bessel van der Kolki, kes muusias tegi selle kätte uuris, seda on tead uurija ka ja siis seda, mida usud teavad juba kaua aega, siis tema seda lihtsalt teaduslikult ka veel tõestas, mis on ju omamoodi lõbus, aga et
Et tõesti on kehalised tehnikad väga tihti need, mis aitavad traumeeritud inimesel, kui tal need tugevad traumaga seotud valutunded tulevad. Seal on kõik need enda ümber kinnivõtmised ja patsutamised ja groundingu erinevad liigid, aga hästi oluline on see, et inimesed nagu teavad nüüd nii palju rohkem, kuidas sellest traumast siis on võimalik saada üle korralikult teaduspõhiste meetoditega arvestades. Nii et kaks raamatut, mis on minul hetke lemmingud, jälle tulevad uued, jälle tulevad teised, aga need on nüüd ütleme, mis on kõikidele, kes traumadega tegelevad, on see ülitähtis. Nüüd arvan, et viha ja hirmu hulk, mida inimene oma elu jooksul suudab muuta konstruktiivseks, on teatud mõttes tema emotsionaalse saatuse märgid. Et mitu korda on juba räägitud ja mul on nii hea meel, et minu eelkõnele rääkis ka, kui palju siiski seda, kui inimesed on õudust läbi elanud, et neil ei õnnestu see andestamine ja kahetsus. Et ma arvan, et kui inimene tahakski, et temal ei oleks mitte väike süda, vaid niisugune suur ja sinna suure südame sisse mahuks palju ja ta oskaks ise olla väga, väga empaatiline ja tubli, siis ei pruugi see sellepärast õnnestuda, et ohutunne on nii suur. Et või siis viha on nii suur, et ta ei saa seda teha, et ta, nii nagu siin on kirjas ka, et see hirm ja viha võivad takistada. Ja selle tõttu mulle tundub, et portsude kaupa seda oma traumaga seotud elamusi, kui inimene saab ise nendega kontakti, et siis on üks hea arengu tee, mida psühholoogid saavad mõnevõrra avistada. No nii. Veel teeme siin kumarduse ka Richard Davidsonile. Tema on siis see mees, kes tõestas aju uuringutega mitmekümne aasta jooksul, tõestas, et inimene saab lahkus suurendades ja hakatagi järjest lahkemaks. Ja kui tema õpib rõõmustama, siis tema ka rõõmustamist saab õppida ja saab olla nagu järjest rõõmsam ja teha seda teatud mõtte sise. See on nagu, ja mina teda usun sellepärast, et tema kogus kõiki Tiibeti vaimisete praktikate meistrid ja joogameistrid ja uuris nende aju ja näitas, mille poolest nende aju erineb ja pärast siis näitas ka neid, et kes tegid korralikult meditatsiooni jaga palveid, et siis nendel ka aju muutus stabiilses heas suunas. Et see on siis nagu see rõõmustamise koht kindlasti, et aju ise annab meile nagu garantii, et kui sa teed õigeid asju, siis see seisund sul kindlasti paraneb. Nüüd, kui palju see siis uus on, kes see vaatleja nüüd on, eks ole, et jälle ma siin citeerin, minu jaoks oli tõeline üllatus, et see siin ja praegu kohaloleku jõud on meil ju väga palju nii budistliku mõjuga kui Hiina taoistliku mõjuga, aga siis oli mul väga tore kuulda, et ikka õigeusus on täpselt see täna ja lakkamatu täna ka olemas ja siis on tore tunne, et me oleme kõik ühendatud erinevate konfessioodide ja oma elufilosoofiate kaudu. Kui Reenos rääkis Kairosest, siis minul oli nii suur rõõm, sest mina hakkasin Kairost kui seda jumalat, kellest kinnivõttes sai aega peatada ja ma isegi paar aastat tagasi mõtsin ise endale elufilosoofia välja ja ma hea meelega seda teiga jagan, kuigi võibolla peaks olema äbelikum, aga et mulle tundus, et see iga hetkeline elus olemise armastamine ja kontakt teiste inimestega, looduse ja ise endaga on nagu üks suur eesmärk. Ja minul muidugi sinna looduse sisse mahuvad kõik tähtsad. Et kõik kõige kõrgemad ka, absoluutselt. Aga nii võiks nagu julgeda nii mõelda. Ja siis, mis on eriti tore, et kui inimene õpib oma sisemaailma sündmusi, sisekõnet jälgima ja tegema ise oma sisemisi otsuseid, et siis, kui ta seda õpib tegema ja saab sellest lõbu ja elamusi juurde, et siis see on tohutu energia reserv, tohutu energia ressurss. Võt niisugune lugu.
Mis on teadveloleku olulised tunnused juba nüüd raamatute järgi? Kõigepealt teadvelolek on tunnetatud avatud emotsionaalne olek, igahetkeline pingutuseta seisundi seire, kui sa oled sa juba harjutanud. See on eesmärk. On nii elufilosoofia kui tervisepsühholoogia, mis on ka suurepärane. Ja mis on eriti tore, et ta ühendab erinevaid uskusid ja teadus, ta ühendab ida ja läänt ja ma arvan, et tõesti see on nagu tõesti on katusmõiste, ta ühendab hästi palju ja nii kui nii igaüks võtab sealt seda, mis temale endale parajasti vajalik tundub. Nii. Kõik need ümberlülitused nendest erinevatest seisundidest, kui inimene esimest korda saab aru, mul tulevad meelde kõik need oma armsad kliendid, kes, mul tuleb üks mees, kes õppis oma sisemaailmast soimalt järgida, ütles, et ja tead, mis mul on mõtete vahel on pausid ja selle pausi ajal ma saan teha hoopis midagi muud. Ja ta oli väga üllatunud, et ta seda märkas ja see oli nii armas, sest ta pärast tegi kõiki vajaliku järjutsi sinna juurde ka. Aga et siis suurendab kaastunnet, suurendab heasoovlikkust, aitab eetiliste otsuste tegemisel, vähendab negatiivsed hinnangud kultuuri erinevustel ja see on nüüd juba evidence-based, see on juba uuringute järgi. Ja muidugi seal võib öelda, et neid uuringud tellivad need, kes sellesse usuvad, aga noh, nii see läheb ka kõikide teadlastega. Mis on veel minu mõelest tore, ma julgen öelda, et ühiseid elemente on maailma erinevates religioonides ja psühoregulatsioonis. Ja üks asi, mis ühendab kindlasti, on keskendumine. Sa ei saa mitte midagi teha, sa ei saa kohal olla, kui sa oska keskenduda. Meditatsioon ja palve, hingamise juhtimine, pühendumine. Ja ühine on kindlasti spirituaalne dimensioon. See tähendab, et me austame vaimseid väärtusi. Et see on, ma arvan, hästi tore. Ma tegin ka erinevaid spiriti. Nüüd loete kiiresti, sest mul on 2 minutit aega. Et mis kõik need erinevad spirituaalsuse võimalused on? Hingerahud, tasakaal, igapäeva elu pühalikkuse tunnetamine. Kas pole kena? Täiesti. Lõplikuste meelesoid. Igasuguse emotsionaalse arengu kõrgem tase, avatuse, armastuse, lahkuse, ühtekuuluvuse. Samuti on spirituaalsus kui sõnul seletamatu. See on nüüd, mida me juhtidega koos vaatame, kellel mis kogemused on, eks ole ju. Ja sünonüümid on ärkamine, vabanemine, valgustumine, puhta valguse tühjuse seisund budismis. Ken Wilber, kes on üks filosof, ütleb, et inimesel on spirituaalne visioon tekib siis, kui tal tekib transpersonaalne, et tal on. Jõudsite lugeda? Tore. Siin ma klõpsutan natuke veel edasi, et tavaliselt enesejuttimise takistuseks on see, et inimesed ei tea oma võimalusi, et nad nagu ei usu, et neil on võimalik midagi endaga teha. Ja ma arvan, et see on üks tore asi, mida saab õpetada, et see, millele inimene tegelikult keskendub, on tema enda valida rohkem, kui ta arvab seda olevat. Ja see on selles mindfulnesses hästi võimas nagu ressurss, et ta nii pea, kui ta saab aru, et isegi seda, mida ta läbi elab, kui palju on tal võimalik valida, aga selleks enne peab tal olema seda natuke sisemist vabadust ja ruumi, et ta saaks seda neid otsuseid teha. Et selleks, et jääks kõige olulisem asi kõlama, siis ma nüüd lõpetan sellega, et seda. Meil on natuke aega paar küsimust. Paari küsimustele. Palun vaprosi, questions.
Kui Liivika eile ütles, et nende koolis üks õpetaja viis sisse sellise toreda traditsiooni, et ta kirjutas iga oma kirja lõppu palun andeks, siis mulle tundus see nii armas, et tegelikult me võiksime, mina ju kindlasti tean, et me ei ole täiuslikud. Ja siis me võiksime ikka aegalt paluda andeks, et see on minust nii armas ja nii täiuslik, et ma ei tea, kas mul ei tule see võib hästi välja esimest korda, eks ole, aga et palun andeks, kui ma etsin mõned olulised asjad tegemata ja et proovisin teha oma parimat. Suur tänu.